Ялсенчи пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси республика ертӳҫисен кулленхи ӗҫӗ пулса тӑрать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та районсенче час-часах пулать, унти лару-тӑрупа паллашать. Ҫак кунсенче вӑл Ҫӗрпӳ районне ҫитсе килчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Районта ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗсем епле пыни пирки калаҫрӗ Михаил Игнатьев ертӳҫӗсемпе тӗл пулнӑ май. Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Казаков хальлӗхе нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсасси 54% пурнӑҫланнине, юхӑннӑ ҫуртран ҫӗнӗ хваттерсене 168 ҫынна куҫарнине пӗлтерчӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсемпе усӑ куракансенчен налука вӑхӑтра пуҫтармаллине аса илтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ял хуҫалӑхпа ытти тытӑмсем епле ӗҫленине те сӳтсе яврӗҫ тӗл пулу вӑхӑтӗнче. Михаил Игнатьев районти чи хастар ҫынсемпе канашлу ирттерчӗ. Муниципалитетри кӑҫалхи ҫур ҫулти социаллӑ экономика аталанӑвӗпе малашлӑхӗ пирки пычӗ калаҫу. Ҫӗрпӳре туризм вӑй илет. Чиркӳ-мӑнастире пуҫ ҫапма ҫӳрекенсене йышӑнас ӗҫе лайӑх йӗркеленӗ. Хула илемленсе пырать. Кунта кӗҫех ҫӗнӗ шкул ҫӗклеме палӑртрӑмӑр, пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Кулленхи апат-ҫимӗҫ хакӗсем ҫинче уйрӑммӑнах чарӑнса тӑчӗ вӑл. Вӗсен хакӗ ытлашши ӳсмелле маррине, ӑна тимлесе тӑнине каларӗ. Район администраци пуҫлӑхӗ Александр Казаков тухса калаҫнӑ май пӗлтӗрхи кӑтартупа танлаштарсан выльӑхпа чӑх какайӗ хатӗрлесси 2,4% ӳснине каларӗ. Ял-салари ҫулсене юсама тӗллев лартнӑ кунта. Ҫӗрпӳ хулинчи пӗр лавккана кӗрсе тухрӗ Михаил Игнатьев. Таварсен хакне, вӗсене ӑҫта туса кӑларнине тӗпчерӗ. Кунти таварӑн ытларах пайӗ Чӑваш Енрен пулнине каларӗ сутуҫӑ. Тӗлпулӑва пӗтӗмлетнӗ май районта влаҫ органӗсем лайӑх ӗҫленине, малалла аталанмаллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.